Ukraina içün trast fondlarğa yañı ücretler. Salı künü Brükselde Ukraina-NATO komissiyanıñ oturışı çerçivesinde İttifaqnıñ birden bir qaç memleketi qoşma paralar berilecegi aqqında ilân ettiler. Bu aqta Ukrainanıñ Avropa ve Avropa-Atlantik bütünleşüvi meselelerinde baş naziriniñ muavini İvanna Klimpuş-Tsintsadze bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Almaniya arbiy hadimleriniñ reabilitatsiyası fonduna para berecek, Norveç iqtisasiy inkişaf programmasına, Çehiya ise logistika trast fonduna. Ayrıca şunı da qayd etti ki, komissiya oturışında Rusiyeniñ Ukraina topraqlarındaki tecavuzı takbih etildi, elçiler Rusiye Federatsiyasını Keriç boğazı yanında zapt etilgen ukrain deñizcilerini azat etmege ve çatışuvnıñ kerginleşmesinden özüni tıymağa çağırdılar.